Akuru ba kanju ya Njuri Ncheke kuuma gicigo mbunge kia Imenti North ni baritite mukana jumurito kiri baria botumira riitwa ria kanju iu kwiguna bo bari antu kiumbe, na kiri mantu ja urongo ni borotete muntu umwe kiumbe na riitwa Kinyua, uria bakuuga na gutambia nguto ati Murangiri uria ni umwe wa atongeria ba kanju iji naiyire kigina kia mung'ana jwa milioni 72. Ni boritie Kinyua kethira ari na ukuji bwa kung'ana kiri untu bubu, abati kuringa ripoti kiri ndwang'i cia kithirikari ta rwang'i rwa kurua na ungumania. Ni bamwete biumia biiri bia kuromba urekeri kuumania na miario iji, bakiuga ti ya uma. Muthuri Muriuki na Chikinya. Baba nandi ni akuru ba Njuri Ncheke kuuma North Imenti, baria baciumiritie na muoroto jwao ni kworotera Solomon Kinyua, uria bakuuga nandi nabekirithitie nthoni nyuma ya kwithwa akiumira na kwaria mantu ja urongo jegie Njuri. Ibu ye Kinyua arari chibu. Inya chibu te ja Njurine. Kuuma Njuri ona ndi muntu aikwa ng'ukia gwita, antu atonyera no aromba kiria akuru ba Njuri ba North Imenti no bairi bathatu, nwe enka akauma, ageeta nyomba cia Tigania na aria, akauga nwe mukuru wa Njuri, nwe secretary general wa North Imenti wa Njuri ya National Council of Elders. Na batu twi akuru ba Njuri Ncheke bau bukwona, atukwenda kuuga naarua tukunoga ikuthikira. Mukuru umwe wari chief aritaya, pengine kinia nkwona ataibangite bwega, airitaya. Nandi akwona atikwona akunyirira, augaga atonye kathithie Njuri yewe wengwa yawe binafsi, aichwire biakuria na biakunyua. Naarua atuthuri, aturakiri, twathura twauga turienda kuuma na kanara Njuri ya North Imenti, kenda ona ibariku bau betagwa Njuri, nontu tutikuthugania na iji Njuri ibariku. Kuringana nabo, barauga Solomon Kinyua naugite ati Josephat Murangiri naigite milioni 72 cia akuru ba Njuri, untu buria bakwithwa bakiregana nabu. Mantu ja mbeca, ukara ukiugaga Murangiri kwi mbeca inacio milioni 72. Bwana Kinyua, retired chief, tiga kwairia Amiru na ukiaira na yaumite North Imenti. Nugwatiria North Imenti, ugaatiria ntuura iria umite, nontu mbeca iu mbeca itinenkanairwa au ja mwanki. Ubwirite kwithirwa ukiuga ciaumire ki thirikari, department iji ciitite kuthithia u. Weta ukauga mbeca itaitire ngugi iria cietite gwita. Na atukumuraumu naarua, tumwire baatui twi akuru ba North Imenti, tutikwenda atwaka ruko kairi. Akenda kwa mukuru o Njuri, yetu enda giti itu akoona itu twathurire atongeria ba North Imenti, Bwana Murangiri na Bwana Mbaya, bai ma secretary general. Gitumi nandi bakumuria ukeja kwithirwa na ukuji, abwiri gwitwa kinyomba cha kithika cha uchunkuni kuringa riboti iji. Nandi ukethira Bwana Kinyua wina ucairi kana utina ucairi bwa mbeca iu ugite nunenkerete Murangiri milioni 72. Thirikari ina systems, including anti-corruption unit. Wite kibo, wandikithie statement, kenda thirikari iwambiria gucwa mbeca iu cia thirikari kana cia muntu cietire naa. No nontu bonthe bubu nandi bakiuga bo bakumwebereria mukuru Njuri na bamwa ntuku 14 kwithwa akiromba urekeri na amwe na gwita baini ya 30, kethira ti uu, bakethirwa bemwikia kithirine gia Kimiru. Baatwi twi nyomba cionthe cia North Imenti, twina conference na Bwana Murangiri na Bwana Mbaya bari atongeria betu. Nandi Bwana Kinyua, ukethirwa wi mukuru Njuri, nwiji mukuru Njuri ukarea kwonaniria, to prove mantu jo kuuga. Nwiji uria tuthithagia na punishment iria irio. Number one, ugite mantu jau, itukwenda 30 kuuma kigwe, na turi kwa biumia 2. Warega kureta 30 iu, tugagwikia kithirine. Na nwiji consequences cia gwita kithirine. Nandi igwe ukaithuranira. Ombe kuromba urekeri, kana eje awithindwe mantu jonthe, auge uti muntu amutumite mbwa kara mutunguki, ati wokui, atukwenda bwinthe Miru imenye Kinyua uti umutumite kuma North Imenti. Muthuri Muriuki, Weru Weekend, Mutiri jwa Kangangi.